Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama. Ça va? Ttafeɣ-d ṣṣut, tura yeffeɣ-d ṣṣut, ça va. Voilà. Eh non, nesɛa un problème le Viber dihina, ar wansa tt-id-sekcem ɣer umikru akked le portable. Donc, yettili un conflit. Voilà d acu le problème yellan. Ttgiɣ-d ur ttɛeddi wara. Maɛlic. C'est le conflit-agi yeḍran. Hadi hiya. C'est Tilelli, yak? Tilelli, si Lbira. Eh ben, lɛeslama, lɛeslama. D acu i twalaḍ i lmatch n wass-a? Akka, d acu ay d-nniɣ a Dda Muḥend, nekkni malgré nerbeḥ ur qenɛen ara. Wallah. Ulac, physiquement ɛeggun. Twalaḍ, mi ara d-naweḍ, mi ara d-nruḥ les buts, ad d-ṣṣuntrin, ulac wara yettirin, ulac wara imarkin. Ulac wara iqablen. Ulac wara iqablen. Sima ad d-leḥqen lbalu dayen iwin-t, iruḥ. Safi, abalu yettaweḍ-d uqbel ad d-awḍen nitni. C'est-à-dire, am win yewten kan akka lbaṛud ar igenni u xlaṣ. Ha, d aya, wefka-tt igenni u xlaṣ. Sima ara d-yaweḍ winna lbalu dayen iḍegger-it ulac. Parce que ulac gar-asen. Ur ttawaḍen ara les balles gar-asen. Acḥal ad d-awin les balles, ad tt-tefk i wayeḍ, sima ara d-ilḥeq winna atan yeddem-it iruḥ. Safi, mi lbit-nni d-iwakken-nni, Buɛalya-nni, Buwalya neɣ isem-is. Oui. Mi c'est passé Budebbuz. Budebbuz, mačči ad ruḥen ad kemmlen akk ad tebɛen ajbu. On sait jamais, ad t-id-yerr lḥares. Oui. Ad d-yaf wayeḍ ad t-id-tirin ar daxel. Absolument. Ipasi-as la passe, iruḥ Buɛalya weḥd-s, ḥebsen akk, qqimen. Netta iruḥ, ma yettiri-t din, ma yerra-t-id din, ma yerra-t-id din, ma imarki-t din. Ulac, ur ttabaɛen ara, ur ttazzalen ara, physiquement ɛyan a Dda Muḥ. Ulac. D ṣṣeḥ. Ulac fond de jeu, ur sɛin ara collectif gar-asen, ulac, ur ttemsefhamen ara akk. Oui. Rien du tout. Walu. Atan sima ara d-rnun kter. Quand l'équipe yeqwa kter, ass-agi atan lexsar. Kina wagi d ṛṛay-iw. D ṣṣeḥ. Quand l'équipe yeqwan d l'USMA, d tayeḍ, mazal ad teddu l'USMA, CRB Beskra. Oui. Dagi ara d-ban mliḥ. Physiquement, atna d ɛyan mliḥ, ulac. Lmatch i d-iteddun contre Biskra. Yernu à huis clos. Di Biskra. Di Biskra. À huis clos. À huis clos, umbeɛd ad d-truḥ l'USMA ar dakini, umbeɛd ad terzu JSK ar CRB, umbeɛd ad d-truḥ Lbeyyeḍ, umbeɛd ad terzu ar Ṣṣawra, ar Beccar, umbeɛd ad d-terzu Magra ar dakini, umbeɛd JSK ad truḥ ar Sṭif, sin ɣer-s ad d-terzu Mustɣanem ar dakini, umbeɛd ad tfak la phase aller, ad terzu la JSK ar Cclef. Voilà. C'est les gros matchs akk i d-mazal. Ah, weɛren merra, weɛren merra. Weɛren mliḥ, yerna akk la k-neqqar fket-as le temps i l'entraîneur. D acu-t le temps ara s-tefkeḍ? C'est bon, xlaṣ. Ma tettwaliḍ ulac le jeu, ma tettwaliḍ ulac lɛeb, ma tettwaliḍ ulac la tactique, ma tettwaliḍ ur ttazzal ara même pas di le stade, ur ttazzalen ara même pas. Oui. D acu terjiḍ di l'entraîneur ad k-t-id-yefk? Ur nettraǧu ara, nekkini ur wufqeɣ ara win ad d-yennan akkenni ad neǧǧ Ben Chixa. Nekkini ur ttaǧǧaɣ ara Ben Chixa, ur ttaǧǧaɣ ara tranquille, nekk ad hedreɣ. Nekk ma yeqqim Ben Chixa, ad tettkemmil, l'équipe ad tetteddu, ad tɣelli. Ass-agi kan rebḥen imi sen-yenna kan le président, ilaq ad trebḥem, obligé ilaq ad trebḥem. Ah, l'équipe nniḍen. Nekk, l'équipe nniḍen i iweɛren i d-ɣlin, ass-agi ad xesren. Ah oui, wallah, vraiment. Ttarin les balles, ur ttawaḍent ara les joueurs les balles. Ulac talemmast, ulac iqiḥ, ni l'attaque, ni talemmast, ni les défenses, ass-agi ça va cwiya. Cwiya, Ḥadid atan, Ḥadid ilaq ad xedmen Ḥadid, c'est pas la peine ad d-awin amɣar-nni 38 sna. Winna Mbulḥi. Mbulḥi. Ah, Mbulḥi, c'est pas la peine. Nekk ṛṛay-iw, a Dda Muḥ, c'est pas la peine ad sxeṣren idrimen-nsen deg-sen. Yella Ḥadid, Allah ibarek. Normalement, bien sûr. Bien sûr. Normalement, Ḥadid, un bon gardien, pourquoi pas. la chance, ad s-fken, ad yuɣal ad yesɛu tiqqa deg yiman-is, ad d-yawi iman-is. Absolument. D'ailleurs, yelɛeb, asmi yella yelɛeb, Charlie yelɛeb, yesɛa wayen-at, la volonté, yelɛeb très bien. Absolument. Iwacu ad d-nawi amɣar n 38 sna mazal ad yelɛeb? JSK-nni tuɣal, JSK tuɣal d la maison de la retraite. Win kan yeɛna ad t-id-awi. Baraka, i tuɣal tetteddu. Ur d-kkat ara aṭas n yemɣaren, ur d-kkat ara aṭas n yemɣaren, axaṭer ur nekk d amɣar, ala. Non, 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 xaṭer ḥqeɣ bik kečč akk tecbeḍ ad tmerkiḍ. Wallah lɛaḍim ar walu, wallah la teḥqer Rebbi ar bezzaf. L'équipe ad tebnuḍ, l'équipe ad tebnuḍ, l'équipe ad tuɣal championnat, mačči ssalin a Dda Muḥ tura lɛeb ugani, xlaṣ la retraite. D ṣṣeḥ, ɛyan, ɛyan, la retraite, xlaṣ, fkan-d asmi leɛben, fkan-d, xemmen, leɛben. Tura dayen. C'est bon, ad fehmen iman-nsen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah oui, ɛni d nutni kan ara tt-yeččen weḥd-nsen, neɣ? Atan kan Budbuz, d acu ixeddem di lestad Budbuz? Ad t-ipasi yiwet la passe, ad yeqqim ad yettraǧu, ad yetteggim. Ah oui. Tini, wini d ajewwur. Ah ouais. Nekki ass-agi i d-yeɛǧeb lḥaǧ Axrib d Ben Dawed. Ben Dawed, oui. Yella Ben Dawed, Axrib d Ḥadid. C'est bon, d ayen i yellan di l'équipe d Buɛaliya. Buɛaliya, Buɛaliya daymen. Buɛaliya yeffeɣ-as, Ah, win Buɛaliya yettazzal, yettazzal, vraiment. Wina c'est le symbole de la JSK, ma kac. Buɛaliya, wala ma yettcuḥḥu. D ṣṣeḥ. Ilɛeb i yiman-is, ilɛeb anani. Netta amek i ixeddem, ilɛeb i yiman-is. Aniwa? Buɛaliya, mačči am i iɛeddan, ilɛeb ara, Non, xaṭi, mi ara d-yaf iman-is weḥd-s i l'attaque. Amek ad d-idribli ar deffir, neɣ ad ikemmel ar zdat, ma yufa-d iman-is weḥd-s. Yiwet la passe-nni i yexdem akken, face à face akken, kan i tt-ipasi i wayeḍ, atan imarki. Yella wanda yessexṣar, d ṣṣeḥ. Mais un attaquant ad iwet amek ara d-yawi le but. Yezmer ad tt-ipasi i umeddakel-is, akken yezmer ad idribli, imi ad d-yawi le but netta. C'est tout, hein? Mais Buɛali mazal ur d-yuɣal ar niveau-ines. Buɛali ilaq ad yexdem, mazal ixuṣ. Eh, oui. Iṣubb niveau-ines, taggara-agi iṣubb niveau-ines. Balak amar ad d-yuɣal Nezla, imi ad yettemsefham yid-s bien. Ncallah. Voilà. Ncallah ad d-yuɣal Nezla, Berkan, Axrib. Oui. Ɛemric, Ben Dawed, Ben Dris, wigi dagi akk ilaq ad kecmen, ad kksen akk wigad nniḍen, ad taf l'équipe iman-is. Sinon, ma nkemmel-as akka, wellah ara nruḥ zéro. D ṣṣeḥ. Zéro, toute la ligne, zéro, walu. Nettawi qiḥ. Nekni, kan d ara yiwen nniḍen, Ben Caxa ad iruḥ. Uqbel ad ifat lawan, mačči nekni après les équipes ad Anwa ara d-awin? Anwa ara d-awin? Anwa tessneḍ akka un entraîneur ara d-awin? Nekkini a Dda Muḥ, pour l'instant, ad d-awin Ben Ṣafi ad ikemmel ar lmercato n ccetwa. Ur d-yeqqim ara aṭas. Oui, oui. Umbeɛd? Simar ad d-awin Duma, neɣ ad d-awin Lava, neɣ ad d-awin, l'essentiel ad d-awin un étranger. Ilaq d aberrani. Ilaq d arumi, d aberrani. Absolument. Neɣ aberrani ara yezmer ad yeṭṭef JSK tura, xaṭer pour l'instant, le moment-agi, ad d-tawiḍ un enfant de club d lekdeb. Ur yezmir ara. D ṣṣeḥ. Ṣafi tura ilaq ad teṭṭfem Ben Ṣafi simara. Ad tebdum lmercato n ccetwa, ad d-awin wigad-agi, ad yili Laval, neɣ ad d-awin Duma, neɣ Ayt Ɛebdelmalek. Ayt Ɛebdelmalek, wala ma ara t-id-awin, iḥemmel la JSK, ur ẓriɣ ara, d'ailleurs, i leɛmer-is iḥewsen fell-as ad t-id-awin. Ayt Ɛebdelmalek, hedreɣ yid-s, vraiment iḥemmel la JSK s idammen akken qqaren akkenni. Ben, malheureusement, ur s-ɣaren ara. Mmi-s n At Wasif, leɛmer i t-id-uddiren, leɛmer i t-id-uddiren. Nessaram iḍebbren-agi n tura, Weld Ɛli. D ṣṣeḥ. Ad as-fken la chance ad t-id-awin. Wala, ilaq ad fekkren, ilaq ad fekkren. Ncallah Weld Ɛli ad ifekker ad t-id-yawi. Iḥemmel JSK. Xaṭer win iḥemmlen JSK d win ara d-yefken au fond. Absolument. Win iḥemmlen l'équipe. D ṣṣeḥ. Win iḥemmlen JSK, c'est pas la peine, iḥemmel les intérêts seg yiman-is, iḥemmel iman-is. Impossible JSK ad taf iman-is. Nekkni d wagi d ṛṛay-nneɣ a Dda Muḥend. Tanemmirt. Tanemmirt ɣef tedwilt-agi. Aya, merci. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Yelhan tirga lɛali. Tanemmirt. Merci beaucoup.